Avec la coupe sertie d'azur, attends-la. Auprès du bassin, des fleurs du chèvrefeuille et du soir, attends-la. Avec la patience du cheval, scellée pour les sentiers de montagne, attends-la. Avec le bon goût du prince raffiné et beau, attends-la. Avec 7 coussins remplis de nuées légères, attends-la. Avec le feu de l'encens féminin omniprésent, attends-la. Avec le parfum masculin du santal drapant le dos des chevaux, attends-la. Et ne t'impatiente pas. Si elle arrivait après son heure, attends-la. Et si elle arrivait avant, attends-la. Et n'effraie pas l'oiseau posé sur ses nattes, et attends-la. Qu'elle prenne place apaisée, comme le jardin à sa pleine floraison, et attends-la. Qu'elle respire cet air étranger à son cœur, et attends-la. Qu'elle soulève sa robe, qu'apparaissent ses jambes, nuage après nuage, et attends-la. Et mène-la à une fenêtre qu'elle voit, une lune noyée dans le lait, et attends-la. Et offre-lui l'eau avant le vin, et ne regarde pas la paire de perdrix sommeillant sur sa poitrine, et attends-la. Et comme si tu la délestais du fardeau de la rosée, effleure doucement sa main lorsque tu poseras la coupe sur le marbre, et attends-la. Et converse avec elle comme la flûte avec la corde craintive du violon, comme si vous étiez les deux témoins de ce que vous réserve un lendemain. Et attends-la, et polis sa nuit, bague après bague, et attends-la, jusqu'à ce que la nuit te dise « Il ne reste plus que vous deux au monde. » Alors, porte-la avec douceur vers ta mort désirée, et attends-la. Mahmoud Darwish.